Okay, sa uman mga kasimanwa, live iya sa area, no, nautod kita sa rigid. O, hara timing nagaabot eon aton nga taga-Kalibo Municipal Police Station. By the way, a while ago, pagkautod it aton nga live video, natimpa ro part ngara it eapok, nakita naton. So, most probably, bue-on na lang man gid pati ro eapok ngara. Makuan na lang man kara, maobliga na lang sanda kara nga kutkuton gid ag bue-on kun anano para idto sa sueod, mga kasimanwa. So, maabot aton nga imbestigador, Kalibo PNP, tan-awon. Mga buhay ito na, no? Buhay. So, tutukan ta lang, mga kasimanwa, no, kun ano ro disposisyon it aton nga mga kapulisan sa daya kara nga nakita nga mga tuy-an. Steady lang kita anay, no, mga kasimanwa, para indi maduea aton nga live. Wa naman siguro ngani kinahanglan pang i-cordon do area kara dahil ngani nga kahapon pa ra, no? As per confirmation kaina it aton nga construction worker nga nagakutkot dikara sa area. So, natabing naman da, mga kasimanwa. Kaina eang, suno kay Kapitan, na-report man ngani kana ro daya kara nga nakita nga mga tuy-an. Ginapatihan initially ana it mga tawo, it ana tawo. Given nga posible nga nagumos dahil suba gali dati ro area ngara. As per testimonya it pila ka mga naistorya naton earlier, no, mga kasimanwa. Dong, pili ang gulang atong tukuran nato. Pila ka buok? Si Sir Moises ro imbestigador from Kalibo MPS, mga kasimanwa. So, masayran ta kun kinahanglan mag-request it SOCO, crime lab, et cetera and et cetera, para nga makuan, matapos ro ano, rong pangutana. Ana gid man baga it tawo ra or sapat, et cetera and et cetera. Gin-request, gintawag it imbestigador dong kuan, rong nakakita, mga kasimanwa. Natabunan na bitaw, no, mga kasimanwa. Natabunan na. Ato nga portion kaina nga nakita naton nga ginbue-an baga nanda ko daya kara nga tuy-an, mga kasimanwa. So, another kutkot eoman, no? Ag wa abi. Suno kana kaina, wa nanda pagpadayon ro pagkutkot, basi matimpa. So, natimpa gid man ro ginasandigan nga eapok, supposedly kuan da, septic tank ro daya kara nga kuan, ginakutkot ngato nga buho, mga kasimanwa. Si Sir Moises, again, from Kalibo PNP, naga-conduct it investigation sa nakakutkot it daya kara nga mga tuy-an, mga kasimanwa. O, sa mga nagapamantaw, nano ro inyo nga posible man nga assessment, ro inyo baga nga nakita earlier sa aton nga video, hay tuy-an gid man baga it tawo ra, no, mga kasimanwa? O, anano rong posibleng dahilan pamaan it iya ra imaw, no? Believed to be so many years na, mga kasimanwa. Given again sa testimonya pila ka mga residente iya sa area, ro lugar ngara hay suba. No, suba, mga kasimanwa. Ag sa mga nagaistorya nga nagapamantaw man katon makaron, siyempre sanda ra makapamatuod man nga suba gid man do daya karang ginatindugan ngani naton makaron, no. Tambak ko na, mabuhay na nga gin-develop, naging residential area, mga kasimanwa. Ongoing mat-a ro construction. May dala kamo nga police line, over. Okay, batian ta sa kuan, basi kon nauna na sugod abi kita iya, mga kasimanwa. Ngani nga nakapamangkot ta kaina kon may police line sa daya nga area. Apartment kuno ro ginaobra ngara nga kaibahan. Makasaylo kita sa gina-construct makaron is apartment. Area, aton nga location naton. Bati ta to kaina sa radyo, aton nga pulis, pabutangan it police line, pero siyempre para ano na lang man da, para maiwas-iwasan ro pagsilinugod it mga nagapanguryuso naton nga mga kasimanwa. Daya makaron do sitwasyon it Buho, ato kaina nakita niyo sa early part it aton nga video, natimpa rong eapok nga ginkutkutan o rato nga nakita agyan nga tug-an, mga kasimanwa. So, ano man da, another kutkot man. Pero ro daya kara nga mga recovered nga mga tug-an, nga again hay i-verify pa, ipatan-aw pa kon daya gid man hay ana it tawo. Para at least kon ma-determine, ay at least maihubong na lang man gid imaw, no, mga kasimanwa. Maibutang sa tama nga disposisyon man. Tipag lang ang animal, no? Natipag gani, sir. Pero ginatutukan naton makaron para sa mga late viewers naton, ano, hay rong area kung sa siin nakutkutan. Pero again, daya kara nga mga tug-an, ginbutang sa sako makaron. So, waiting na lang man kita sa magiging disposisyon it aton nga Kalibo MPS. Kung pagadaghon da sa crime lab or maagto iya ro SOCO, et cetera and et cetera. Puro pagdududa makaron do kuan, sa mga residente naton kung daya gid man baga hay tug-an it tawo, no, mga kasimanwa. Kuan nanda, sobra na 2 metros, almost 3 meters sa akon nga paghuyap-huyap, pero kadagom it daya kara nga kuan. Daya nga kuan, daya kara nga buho, mga kasimanwa. Interview abi kita kay kapitan na lang man. Habang wa pa ro disposisyon it aton nga mga kapulis. Report mo nga na-recover ngani. Si kapitan. So, nga tug-an ko, hindi man nato masiguro. Oo, ana tawo. Sige da, nagresponde kita sa lugar, ag aton ginpatawag ra ana nga taga-ana. Actually, iya ngani taga-ana, pero ra ana nga foreman ba, in charge sa nagapaobra diri. Aton mga ginpangutana ay amo ngani, actually, kahapon pa ta eh. Kahapon. Kahapon pa talaga nakutkot ra. Ag kaina ta ako gin-inform it 6:30. Nga, sige ta, nag-adto kita. Hambae ko rato nga in charge atong naka-red nga to. Ay, amo ngani man, nakakita kuno sa tuwing tug-an. Ag ana ginbutang sa sako, pag-abot ko, ginpakita na. So, atong ginobra, ay nagtawag kita sa Kalibo PNP, para sanda ta sa tiguhan ko para kung ano ang mga tama nga proseso. Pag-imbestiga. Ano ro area nga dati, Kap, kara, kato? History? Dati ta ra nga suba. Yun gid man ako nagbahoe kanabi ay. Tapos ay kada baha, ginaulian ba, nagataas nga nagataas. Ag wa ta kato bagay, tagamnan dikara ra. Tagamnan mga singkamas, mais, kamote. Makaron ta ay nag-improve man doon ay, yun, the expansion na atong poblasyon ay. Habakay talaga. Habakay lang da. Oo. Ana't mga miharis ay, ako nga number 2 nga kagawad si Donald ay. Ay, bag-o ngani namon pangparagaya ay. Sanda ka na, nagkuan ka na. Sanda tangog ka, dati kapakaw tanda ay. Kon ikaw, sir, by the way, ro masunod, ano ro i-suggest nimo nga mayad para sa mga tuge-an nga to? Ano ro mayad? Hindi, ro aton ang PNP karon ro naka-side. Sanda na lang. Process, oo. Okay. Kami karon hay sa barangay, wa kami expert. Oo. I mean, kung halimbawa, ma-determine ngani hay, is it possible nga kuan anay, daghon, pamisahan ro tuge-an nga to, kung ano man? Sa inyo nga side abi, sa inyo. Kung ato na naton do. Diri na lang. Ro result kung anay tawag, aton nga pabendisyonan. Sige, sir. Kung posibleng kalansay it tawo ron, may mga na-missing iya kato nga mga tawo abi? Since nga nag-assume ako it 2023 December, hay wa tat reported. Tawo baga kung sa prior, pero kung side man ngani kamo karon hay prior sa kuan hay wa man reported. Ag ro padaeom abing mayad. Oo. Ay, kung kada baha, indi man dun maghambae nga half meters ro ginatambak baga. Padaeom tang mayad, oh. Parang may nakahalo kada, Kap, nga bakal. Posible may buhutangan ta do tuge-an nga naka. Ay, indi ako kasabat gid karon. Actually, hindi. Na-recover sanda, may-ada ngani bakal kuno. May-ada man ngani ang ana sapatos o nga sa swilas na to. So, parang nakasulod pa sa bakal. Thank you, Kap. Thank you. So, puzzle ba ngani si Kapitan, mga kasimanwa, kung ano gid ro dikara nga tuge-an. Ag ginapakamayad na nga ibilin lat-a sa disposisyon it aton nga mga kapulisan rong disposisyon sa dikara nga nakita nga tuge-an. No? So, mabutang police line. Oo, butang gid police line na lang para ngani nga makuan, ma-secure dong area. Nagainabo di na to, kuan. So, i-close anay rong area. Ibutangan it kuan, butangan it police line, mga kasimanwa. So, hindi pa man si Kapitan maka-decide ngani kung ano man ro. Tinikura ro pader ay. Di nyo pagtinikura ro pader. Basi makuan, basi bumigay. Ginapabuka na lang anay. Kato ho. Wa it police line. Kuan lang anay, plastic lang anay. Okay, again, septic tank ro ginakutkot. Pero nakibot ro manugkutkot, mga kasimanwa, sa nakita posible tuge-an it tawo. No? Pero nakutkutan ngani nga ginpakamayad nga pasaka ana. Basi mat ana, in fairness, no, sa mga nagapamantaw, nagapati sa divine intervention nga ginatawag, no? Basi mat ana matuod nga dato eon do tsansa kahapon. Actually, again, clarification, kahapon pa nakutkutan ro nasambitan karon nga tuge-an, ag ginpasaka, no? Para gitawag man sa aton nga mga otoridad, gin-report sa mga kapulisan para madesisyonan, mga kasimanwa. So, basi mat ana kon matuod nga makuan baga, maging tsansa eon da nga mataw-an man it nagakaigo nga disente man nga pagplastar kon in kaso nga tawo gid man ro nagapanag-iya kuray ngara nga mga tuge-an, mga kasimanwa. Di lang kita man magbuot gid sa pader. Natimpa na ngani ro gapok man ho. Another kutkot eon man da ba, nag-abot ngani tapat ro kuan, natimpa. Ay, amo ngani ra ginpabutangan na gid na nagkutkot. Close na gid temporaryo nga police line, mga kasimanwa. Now, nagaduda man si Kapitan, istorya naton kaina, no, nga kadaeom abi segundo kinutkutan, ag kaabo naman nga mga natambak-tambak kara, no, sa daya kara nga area. Kay man dati, again, suba raya. But makasayod pa gid kon ayhan, anano rong natabo, anano ro istorya sa likod it daya kara nga insidente, kay man buhay naman ngani kuno si Kapitan iya sa area, wa man it reported nga na-missing nga tawo dikara nga area, mga kasimanwa. Ayaw kamo tano sa pader. Delikado ni karaya nga porsyon, no? Delikado ni karaya porsyon ni natimpa ni kato sa ano. Pabutangan, pabutangi, boss, it kuan man para makaruyon ho, agud ano, di ta man do mga unga. I-close na lang gid anay. I-close lang gid anay. Para nga indi mag-inabo pangusyo, basi ro pader abi ngara ho matimpa, mga kasimanwa. So, may mga residente niya sa lugar nga nag-ilinabo man. Dahil kara nga balita, mga kasimanwa. Kahapon pa nasapuan, nakutkutan, ro nasambitan karon nga tul-an. Iya sa may area it Bakhaw, ano, no? Bakhaw Sur, mga kasimanwa. So, sige pa ro imbestigar it aton nga Kalibo PNP investigator, no, mga kasimanwa, sige ro istorya sa pilang ka mga posible nga mabuean it information. Pero sa makaron, haron ngani, blangko gid, mga kasimanwa, wa pa't makasabat kon tul-an gid man it tawo ro nakutkutan ngato kahapon sa buho ngara nga ginapakita naton kinyo. Septic tank, mga kasimanwa, sa ginaobra ngara nga establishment iya sa area, no, mga kasimanwa. Makaron ginpabutangan lang man it higot o ano, alambre para ma-secure man pati ro kuan. Daya ngara nga kuan. Daya ngara nga pader, mga kasimanwa. Ma-request SOCO, boss? Di pa man. Wa pa man. Ma-request na lang gid SOCO. So, na-confirm naton kay Sir Moises, ma-request lang gid SOCO, maabot mga nangan. Para ngani nga proper disposition. Pero sa taga-SOCO naton, scene of the crime operative, rong may kapas nga mag-conduct it daya kara nga further investigation sa recovered ngara nga mga tul-an, mga kasimanwa. Alas 7:55 aton karon nga oras. Maasaw-asaw. Ag nagadueag-dueag sa aton kara nga area, no? Pero siyempre, hay ro mga residente iya sa area, wara mapunggan nga maggilinuwa kaina para ngani nga magpangusyoso man sa reportedly nakita ngara nga ginapatihan tul-an it tawo sa ginakutkot ngara nga para sa septic tank, septic tank, mga kasimanwa. Cordon, improvise nga cordon, plastic lang anay. Indi kita makabalik sa sueod, mga kasimanwa. Ay, maabot abi mga nangan ro taga-SOCO, scene of the crime operatives, mga kasimanwa. Na-confirm man, by the way, apisar nga initial pa eang man, suno kay Kapitan kaina hay wa man it reported nga missing sa lugar ngara, no? Especially sa umpisa nga nagpungko imaw nga kapitan iya sa area, mga kasimanwa. So, standby lang galing kita sa development daya kara nga balita, no, mga kasimanwa. Pilang bilog ro tul-an ngato nga gin-videohan man naton kaina, ginpakita naton kinyo. Basi pa man lang may mga nagapamantaw nga may ideya man sa daya kara nga area, no, to somehow confirm kon may na-missing sa daya kara nga area sometime yang suba pa ro daya kara nga area, mga kasimanwa, nga sa dagayon hay nagtilinaas, tilinaas, tilinaas man. Maabot pa karon do dugang nga pwersa it aton nga taga-Kalibo Municipal Police Station, no, mga kasimanwa. Okay, agi si sir. Kaina abi ginbatueod ba police line nga nakabutang, so basi kon nagbuoe pa rito. Police line ro ibutang. Hara, police line gid ibutang ni sir para nga indi eon makakuan. Hay pahalin, sir, do ta sa idto sa sugod, sir, ro gaobra? Idto lang sa pihak anay sanda. Okay. So, indi lang pwede nga pasudlan anay, nga naga-conduct pa it investigation do aton nga taga-Kalibo PNP. Gina-secure it police line rong area. Ro indo gina-worry man karon, mga kasimanwa, ro pader mo ngani ginbutangan to it alambre para nga indi kuan ba, dapat dugangan lang man ngani to it kuan. Dugangan it alambre. Okay. May ito man, may hugot naman gali. So, butangan anay, secure anay ro area. Traffic man karon sa area, mga kasimanwa, dahil ngani nga nag-inabo ro tawo, nag-abo man ro gani ilinagi pa gid makaron sa area. Barangay Pacauson, no, partikular sa may Sitio Kilaya, no, makaron karang agahon, no, para man sa impormasyon it aton mga Ongoing sa gihapon rong pag-gather it facts, information ni Sir Moises it aton nga Kalibo Municipal Police Station. Amo raya gali rong kuan, tag-iya it property ngara nga ginapaobra. Okay. So for now, hay mga tuean ngato nga nakalatag sa ano ra, nga trapal, no? Trapal nga luma. Halin gali to sa sako, anang iping ito man, mga kasimanwa. Makaron una, nakatiwangwang sa baeas ngara banda. Ginaobra ngara nga building, as per information, ginahueat ro pag-abot it taga-SOCO or scene of the crime operatives nga magabuoe man sa daya kara nga mga tuean, mga kasimanwa. May mga sugid-sugid, may baka, tuean it baka, mga kasimanwa. May nagasugid man nga tuean it tawo. Okay, ginbutangan pa gid dugang nga police line. Haro pa gid sigurado. Ano, sigurado pa gid, police line na gid, do not cross. Ano? Okay, hara by the way ro gwa nga parte it gina-construct ngara nga site, no, mga kasimanwa. Ilaya, Bakhaw Sur. Dating Suba, mga kasimanwa. Boss, taga-iya man kamo sa area?